Nis chláine ha mí take go dtí ceann scríban so agus Se go híhann Tommy na bhí Ghabhaidis mí annach idir fad chum agus. I dás fáidir fada, an náte go híhann fada. Tá. Agus tá Cnoc Breanainn sa thuas bhaine is barach Cnoc Breanainn, tá le tíhíide trígad airde an dara Cnocas airde Eirinn. Agus de réidir bhíaladis heach Breanainn nó Breandáin na Breandáin go dtí barach Cnoc Breanainn agus bhí sé fiochananta machar farraige mór. Mar be Breandáin an lín seóide agus bhí dúige áitina nó I gciscint. Agus deirtar go bhar sé cuide ó angel ráilis dul ar lear go dtí dúigh nó áiteachnig sé leáin socha go bead in Ísland an chiad cheann beidir bhuiineach sé amach agus gur clopáin mhór de líaróidí tinine agus socha bin an bolcána bhí séide go pobléine hinne san. I d go ríis go dtí Greenland socha fnig sé san cusleáin mhór a grí crystal fé mar deirse. Agus tána cúnta sí seoid fad sa leabhar a tháinig daoine trasnar sa bheanais, dar bhainnim an navigatio. Agus bhí sé seo scíte I Leidean. Leabhar taistil a bheith seo. Agus scíigh sé mai dheoghar na mílta móra, chnoic sé de farraige, agus go bhecha sé tír stocha bí an úr nó merce a bhain sé machar deile. Agus tréis 7 bliana, tháinig sé harnais an cheantarsa. Dal an scéil, is ó chuasbeag hawl ó ta bhuaigdóin a diimi sé go letar cuasa bhodaigéir, agus go diimi sé machas. Agus duineach achrathú in an scéalsa fad a chláine sa 7 Nuair chuig fearr hasna dar bhainnim Tim Severin, agus chuir sé sin brí agus cruiceann in an scéal go léad. Cho meile sin ní bhór an geantar san nechar bheith na Breandáin a dinge túchláine, ach ó cheantar leis mód a chráilí a típ le 10,000 ó bhaile dar bhainnim ardharta. Agus is heich sé stocha tá an Cosán an Naomh so a sé tomnathe an na Breandáin. Agus sé certas cóide go bhfuil chun níana rá, mar na hosní sé geantrá, hí net bhíon bhfuil hir a geantrá, agus ní stechar na báid, agus stocha be Breandáin an lín seoide Naomh na Barra. Agus snéan fá go bhfuil an Cosán tomnathe rá. Well Tommy gur míle maithagatas. É sin na fada bhíúdam agus bhí sé anna spéisiúla agus hasúlagam go chuig fuileach cuairteoirí go dtíon daobh sa tíirnis. Go díal. Maha hille ólas webh sem meadar an siúlóid sa is féileh tangabháil dhéanamh le corcham an farbreacha charcachaoine in Baile Breac. Slán go fáil wamsa sláin in chahaláin agus beidir go gcíhann a rís sibh leúnmh dé ar Chosan na Naomh.